Чӑваш Енре ҫу туса илмелли культурӑсене 26 000 гектара яхӑн акса хӑварнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ рапс. Ӑна 10 000 ытла гектар ҫинче акнӑ. Ку культурӑпа 13 районта тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Улатӑрта рапса 3 500 ытла гектар ҫинче туса илеҫҫӗ. Канашсемпе Пӑрачкавсен лаптӑкӗ 1000 гектартан иртнӗ. Чӑваш Енре сар пӑрҫа та кӑҫал пӗлтӗрхинчен нумайрах акнӑ. Хальлӗхе вӑл 9800 ытла гектар ҫинче вӑй илет. Кӗркунне ӑна 16 районта пухса илмелле. Канашсен лаптӑкӗ чи пысӑкки. Кунта 3000 ытларах сар пӑрҫа ҫитӗнет. Вӗсем хыҫҫӑнах красноармейскисем хӑвалаҫҫӗ. Хӗвел ҫаврӑнӑш 3000 ытла гектар ҫинче кашкашламалла. Вӑрлӑх валли шӑмӑршӑсем 1000 ытларах гектар акнӑ. Ҫавӑн пекех ӑна Улатӑр, Патӑрьел, Канаш, Куславкка, Комсомольски, Вӑрмар, Шупашкар районӗсенче ҫитӗнтереҫҫӗ. Хуҫалӑхсем ака ӗҫӗсене вӗҫленипе танах нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулма пуҫларӗҫ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе ҫак ӗҫе 13 районта пуҫӑннӑ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 3000 ытла гектар. Кунта Канаш, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар районӗсенчи хуҫалӑхсем пуҫаруллӑрах. Шупашкарпа Хӗрлӗ Чутай районӗсенче сенаж хываҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем ӑна 1200 тонна янтӑланӑ.